mwancho murigereria karibu na inde rituko ria rero ria sabato ase TV yaitu ya Ndisi TV ikato wate lesson iga tutaite ko baretera bono mambi karibu andonsi asore karibu nyarega ukorigereria lesson na iko tuko chikochaka na masabo egere togendere ne lesson morisia karibu tusabe yasaita to mundu riguru anda semambi twakwere ni ringambia mona asiri bageri wato iru tukuchigusanga ringana liao na abana bao twakwari gani kikuruguru oikaransa segati yaito na ende buyuru kibuno manyene ringana nakugusaba gwitu gwetera asiri tere Kristo Yesu matoria amen amarieta ne ngoro kumolike mto onde na balisiga iga malisi teba malietao na ichi ankor kusede kionchonga kurwe kanisa ye kiendege South Kenya Conference. Peter Wutu Orina from South Kenya Conference. Rare to chikorigereria ama lingana linene li lesson yega kurumage to abere to korigereria nga wetera na Yesu Kristo. O wetera matemo manga na Yesu Kristo ragina rare to chikorigereria lesson yego teba nga korole bitakorolekana. Ngo chitore koye expand wana abwa sore nambanere gweta se screen yao ongo gosabonya go turikire message wetera se nambeyo nane na bagotonyora ase Ndisi TV News Digital enzemo ya Facebook na Ndisi TV News asensemo ya YouTube karibu sana ele to ya to kororanga ki mbindo kevi ora arole gotari ani bi korole kana bitali korole kana bire haide bie bisete Morisia karibu elindo nyargo gotoira turu Aise ringana ritu rinene korora ebitari kororekana ekebungo kitekene nege kurwa se abaibero ni 11 kebungo kiemeronge bire na 5 na 2 ere goteba Yego somanga aso kwigena akarumisiri tairo kenda mwamu yomuruti ekiagera aremerete buno yororire edo yotari kororekana ngoyo ruete Misiri na endeta aktairo kenda mwamu yomuruti kurindera akaro yotari kororekana Misiri ya Musa atuate nga Musa wetera so kwegena akaru Misiri tairo kenda mwamu yomuruti o Misiri akaranya saa uri utari kororekana Musa puna tomanyete ise akuru kwa Amram nanginoro kuyukabete iya togete kuno mwana bwege kone abayibuli baye bakamurenda semiti 3 ko baranganga kiende nabase konyorwa itwege karuguchika kwaringa se Misiri ngabana abaisi bonsi bagwitwa bakamuire roje bakamubika asige kabwime moisike bwo muruti gagote gwisibe n'abasisangi baye akanyora umwana Musa lakini Miriam na arenge nsema gotengera akababuri mwanje mbarigerie omonge naji ko barera umwana no uri agaitaba asemia kemetanga ni 12 Musa akarerwa na ngina bakamworo kubunara umwana obene nyasabi kire nsemo gukikora abantu banyasaye kuri Misiri abayirekana pono musobwegeire se skuria abantu ba Misiri se miaka 25 nekerari miaka 40 anyora abantu mu Isiraeli ba ogoitwo no mu Misiri agaitwo mu Misiri mambi ya kanywa naenda abantu ba mwabo bakurwana gukikoburi nk'abantu ba minto bono nkieke oyo mwaba kamatebyo tegetongite bina gwite to yonde igoro akanachi na gutamakuru Misiri na ndi abwati birengereri nga igago cyandika n'abantu ba Nyasaye kichata basuko gikwego kobo muruti asensi ya Misiri amenya samatukamake akarora uguturika koryare tayaro je Nyasaye na maiso lakini wetera so kwige na akarora agatama pono morikyo tugago tubekera mangana ya iga asiri tukuliare aro tuguchikurigereria nga okorigereria ebintu bitaikorrekana
nkwana gocha na maisa ya mwanya bantu okurigereria igo kogocha gwetera so kwigena okwigena okogokorwa senkoro y'omuntu ase ebirengere by'omuntu orora ebintu bitaikororekana igo omuntu aise gotoka tabwati okwigena ase ring'ana rikorwa ase omondu bw'omonene takorora ebintu bitaikororekana imbwate omogwekana oyomo bwa abanto nyasaye akonya korigarigia batabwate okwigena nere n'omonto oringa omonene bw'abasayansi bachiete omotienyi igoro omwaka bw'eribweya machimi kianda na emerongo etano ibere nene ari koruku Charles Duke Charles Duke korunsa agakogenda naye bakonya korigeria chimasini chiabo igo bare korora ng'omotienyi igoro na amache okaichiro ogoika igoro America nje igendete ng'a Nyasaye nere omotongi igoro n'ensi akagenda na Biblia lakini abasayansi bakamukani gogoika igoro tubasa gosoma Biblia na tubasa gotebia abantu ng'a Nyasaye naro karaika igoro ari bare korora korunsa ane chimashini chiabakanyari gente kiao akanywa riro barire igoro akiburi ng'osorete teriro biri goikebe ng'a nakari oyorirete teigora akenyoro gosoma ase Saburi 19 ekebungo kiekiri tang'ani agasoma koruguraria abantu bagaichana ng'a naende nakiakora osome gitabu gia Saburi nere n'omosayansi amang'ana agokwanegurera Nyasaye na intuntu igereti Nyasaye oyo origere ringe gitabu gia Saburi 19 ekebungo kiekiri tang'ani tegung'anga kiagoteba igoro nigo chikorokia obonene bwa Nyasaye igoro igo chikorokia obonene bwa Nyasaye ne anga ya igoro eraria emerimo ya mabokaye ne anga ya igoro yararia emerimo ya mabokaye Amen. ekera asoma abasayansi bagaichana karuguraria agacha neriro biri agaikansa agateba egento gochigokora Yongo jikonia maru na linda atenenke. Akaonia maru agatenenka bia lakini mechandeka basenka yaye. Akana cheki nanga akarangi enka yaye akule. Agajikuliyo basem kurkerase bogasinya. Akamakonya omonto oyo moko matenga ki inkiota amatemera Yesu ero kubwa. Ilinde enka ya otekwa. Okubori Yesu ngai. Lakini Yesu ne ribangete buna science. Ogo chigotema Yesu akanyobwanjani bwachira asenka akanyomuryo yo moite birubiya abana bae baberubiya akanachikina akaba omukristo omwaka bwerife ya machimikiana na emerongo etano ibere na etano etatu omotionyo agas Charles Duke agacha Kenya agateba narengo omosayansi naine nabondi nigenete iguru ya Nyasaye lakini ekero narorire gekone Yesu ankoreire ng'amate yane yare gochigosarika tesarigeti ngana chekina kobo mukristo bono ndo asokorerio byo bwa Nyasaye iga banchwa ekero ring'ana ria Nyasaye riabekirwa ase enkoro y'omonto n'omonto aritabire ebinto mbiro bire ebikong'ota anakorora okorora amakumi amanene akagera Charles Duke akanachekina akabo mukristo akamenya goteba iga abasayansi baise gotakang'irane nchigokora emeremo nare gokora nabo ngoitaba gitarioka bangerie bagantigara kobo mukristo iga senjirinde ng'a okwegena ase omotori oito igo gokogera twarora ebinto biri tutari kororekana kemaene ya mama Malaysia ase introduction iyo nabo ekero kurigereria ebicha ya tiriskawo nabo korora omonto atire omotwe lakini amaiso tabekirio yenjirende ng'a amaisa yaitu tokorora bono enjira yari gokwana ng'akorora ebitakorerekana tari amaisa ya togotumia chindorero korora lakini nakiekogera okorigereria ebicha ikwara ng'a chindorero nchikoretikie nchiyo enjirende ng'a ase ebirengeri biaitu nao tokorora ebinto ebitari kororekana ekiegera intue torerete ng'a amaisa yaitu tokorora iga twamanya kwigena lakini iga bono ase enjira y'okwegena iga tokorora ebinto biria bitari kororekana gwetera ase ebirengeri biaitu igo rende ase enamba yare kobwatia enamba ya Monday ya Sunday
O Sunday. Ritikuritangari. Igo yari gukwana nga okurugwa Nyasaye tata wetanitie kerengo. Injiri ngaki oyari getaselesnie omurikia karika nga ogwetereria watato ito. Ono omaito gwetereria kona bora ate bya bande mpai kunga ogwetereria konaki. Lakini bona asike usigi tiki orora kenaki okurugwa tata Nyasaye ito wetanitie kintu ki kerengo. Iga nabo tokonyora chinga kichinyinge mtu mwanya bande keto turaso bwiko bwinsi. Okugani gwitu nkori naki kerito ko tebitata atokorere chinsechu. Ngero tari wanja. Kegara nyina gutuma mugati onta kito mugati nyorore. Toinga na ndo kona ntinga karaganya. One mbona igante kito mugati. Okuno kukoro kugani gwitu kwa mwanya bantu. Na kieko kera abantu abange tukutantana asinge njunga ki buna tuabere tukwigira. Nyasaye igare tari kugwaka na kegima buno korete notagete. Nabara ko kegima Osago teiganya. Osiganya. So elesi ninga yamena ko kushwigiri ngaki ekibono nkike Nyasaye aita aruete gweta ni kerengo. Ya twigiri nga wetira ase kitabu tigansome kitabu kya Barumi. Ntara isoma 32 ndete kusoma kitabu kya Barumi isano chete fungu bya 18 yego kwana ngaki na abali reme chando yekero kya bono ngateli gento onye korrekana eko wekanugwa no banene bulia bogochiwocha osibo chikoro ki wa story nyime chando tokorra sikie kero kya bono ni yere me chando yekeregeke igo toko yorora ya togosa tuanyegeriwa twakumena kinga kibono twachandika iga mbura ngusaba tuli Nyasaye twagana twasaba Nyasaye elindi Nyasaye tokonya sime chando yaitu ngike twa musabira moneno itu twanyora nga kero kindi nturi koiraniriwa kegima muna tutagite montonya kwarwarite gotagite ngatenya Nyasaye tata nkonye ngwene ogindo imokokare nduki ogwene kwanyora stili nabokorete naborwarite nyino mwana urwarite nyino mugako urwarite kwanyora nga nabo namugosaba mwezi kwarangiria abakristo kwarangiria abalisia pastocha osaba lakini kwanyora nga mubiro ulitakorekiri taliko bwena anyene ndio mwana mwa watasenka yeino nabo osaba nga gagine cha kwali wancho tokonye ndio mwana ndio kali nduki lakini kwanyora nga bado chiasira nabachikorete nabachireo Pano kwe bodi na ki kanko gende kanisa. Nwanya sao tali ko iwa masa. Akinya sao tali ko masa. Nya sao yo moya. Wano ni swahili nya sao to bodi. Ase ke fungo, ase 32, ase 32, ose funga 32 ase abarumi ejo. 32 e aro kwa na ki. Tafanya sai, edo yo ta mo reto mwana ya mabera. Na akaranya sago to akuru umwana moye tamoro retia mabera tachiti komoro ra mabera erega iga rwito umwana bone kinya sago to tuwale kwegede listening aki okuru wetanitie kerengo Nyasaye ga bwato umwana yo muri Yesu Kristo ekere mwana bantu baso bakore bibe akarosi umuro buri bo gutori mwana bantu aka igore kateba ngabono tigayesa ngoko genda kukwira mwana bantu Yesa te batigangende. Akacha kukwira mwanya wantu. Nyasaye akanja acha kukwira mwanya wantu. Na ndi bino nituwa soma chinga kichiriyesa kwe kwa somo saraba. Akolera nga Nyasaye tatonye ngwanje kombe kekengetere. Nyasaye tere nitikende akakira. Yesu akaitira amatemo yonsi akabwa. Igonga obwanje ni obwa Nyasaye tata. Akuru umwana wa yeweko mu mwima akacha kutukwira. Na keke mulikia liko kwana ngaki ni gere tanetie okurwa nkiko ya nyakinya sare ngere twakaka ru mwana yo mumwema nya etaniti okutyo wetani karo monta ko mwana ebe kabwa achiko kwasinga mulisi ayora ta bugoro mwana no omwana oboli ganoro nando yomo na kongusa nakikyo kyari ko tatuze ko tusegeta naki ekyo turaso bwiko bwenzi ekyo twanyolire mechando tosemerine sai
na endeka tu amusabira omonene egendo kiali ngabu kingenjo ngaki tabu echali lombo kimugo ikiagero bono ubwekeregeke umubiri utobwate no bumbere bugusarika neke biganso masi kitabu kya Bakorinto inye yakabiri Bakorinto yakabiri inye efungu bya ye 18 Diego somanga asayo itogo kwemurayo kolinde nonya omonto oito isiko ogosaliwa omonto oito imbe akoruwo mugia litukase lituko Amen. na kime cyane yeto iyere yekerege kegyoka nemigusu egotoroiseria obonere bwanyasa bwakare na kare oburu bonge mono kobwa toligererie bintu ebikorrekana iyo kwananga titoligererie bintu ebikorrekana kolende bitakorrekana naki ebikorrekana ni byekeregeke yoka kolende bitakorrekana ni byakarira kare ebina bimusarigereri tachi koligererie obonda boriamu no muri syakebeka taligererie nga obonda bwaringi misiri nabatakire ko bomuru bwichinga gichiria lakini akatinga ki obono bwekeregeke akarigereria bosio na naraya malika ko tebi naki wona so bumo tamenyete na barabo ekero to kuchandeka na barabo to iso ko banga to tagite to gwene to kwere ye nyasa to gwene to kwira sisi yere bosa yere biyana to chandeka to ruware lakini to ruware to bwata ko semeria ekero muiso nyatora so bikubwenze ni yeso taraja okunto kale doki ndokwe igo bigato kuto bwata ko semeria tomenye ngitorase michando tubwato gosemeria okuo kubwato bukarera kare nare konyango yerigere nare korora narora iga omonte kera gusaba iga gusaba aegu lakini nyasaye agotuiraneri mara gatatu nabara agoteiganya akoe gosa agangeta akoraki tako igiagere bintu binde mbirora aegu murisia oimoki igoro goso bitumie bobe bono ekobwati na masabo umonjo murigereri orabe gogosaba sengenjo nabora asabe ngagonta gete gari ochota jero mubiso yani gose ya bono nyasaye ta okwera libuna yewe ko munyano to kolteki otagete iga wetera sama sabo buno kwandira kunyogosaba nyasaye nabakwiriria masabanda yande kwaranga takwira lakini nyasaye nabwate engenjo nobuya bwaye bwakera lingana asiringane rito taragenda mutwe nchena rucha mangana kubwati kebungo kemeronge bere na bitatu agateba nga nyasaye gokora asabarumiri sana isato kebungo kemeronge bere bitatu nga nyasaye gokora ibintu agokora ubiya se ibintu byonsi ubiyo bwe se ibintu byonsi imburubi aba makwiri agocha aya onjera abo gusesene ko nabo enjaleraje ayonjore abo gusesene ko igonga kireme cyanda to konyora magega yaye amayanaro umubwekano Yusufu akairwa sense ya Misiri aonirie lakini nani nyasaye agaonjora mangana ali alinga mabe Yusufu akabomogambia sense ya Misiri Shadraka Meshaki na Abednego bakarutua seria ry'umuriro akarionjora likabenjera yokoreto ukora likuguturika sabantu bonse bense ya Bablo ekaroba kurutwimejisa kurugura goswase gati yabo pono Nebukadneza gakuriyeringa ntuaruta abantu batatu kakiyato kuyobane naro okuchikuranga Shadraka Meshaki na Abednego soka akanyona abantu bagosoka bataigo yani batayeti buya batakuniri na mwana batakuniri n'umuriro agaonjora uri akamanye kuraringa ojakera bona nyasaye wiye kura sasimwe nyasaye Shadraka Meshaki na Abednego igaga kora ibintu byonsi biri bibe byabero guseseni egento kende na inaro chega aringa butambi nyasaye yokokora ibintu byonsi byabo guseseni gwase tore muntu tariora bamaminja na intue nyasaye tatubururia puna akoreta saba muraba agakora sicyusi bagakora Shadraka na Meshaki Abednego na abandi abo Daniel ekende
naro choro na ene keiga nyasa otoire bintu bionse wetera sumotoire Yesu Kristo kende nge iketubulete iga ruri bionse puna murwete Kristo agakuwa somo sarabo Calvary otoire botene ngobwensi bweiguru na ende Paulo ngokwana kara saba korosai ibereke bungo keke ya gatatu nga ime ya Yesu Kristo na obotene ngobwensi buri iga abantu baguta gwika iguru igo bakonyo obotene ngobwensi bwa Nyasaye bogotoka ime ya Yesu Kristo nobu wakurwo Yesu manye bibe ogweta ase bibe eye nere rito tanga no kurwetanie kerengo egento kende naro chororo ekera arura ya naenda atworokereirie obwanjani bwaye igo bogo tubwato koboko bwato tari na kende ngikera atwatanire kurwa sari no mairi oya manye gotokora koba aba buya monere kwetera sumutwiri tu Yesu Kristo kobwe bibe kongwachin ruchia makweri kobwe mechando ya kirengencho ekero turaje goikase nkerie iguru naende turaje komenya na Nyasaye oito ngobo menye bwa Nyasaye no bwa manya bantu bogikobamo twarenga abanyabibi turense mono nze ya malaika tumanye kuimuka tuyenda segeru kya Nyasaye tuikaransa manere tomenya manere nerura bubura bwito naende nerura bita yaita matukonsi potukombo kobomo basuto kobo no kurwa koroko nene kuchia so muntu utagwenete kwaego na rayu muri tabwata sebekera nabo twenda se kipindi kindi kya Monday kekara tebanga in the name of Jesus aseri italia Yesu muri china kwa kuone nambe iyo soma ikifunge icyo kiali gokwana ase Yohana 14 ifungo 14 nabeko soma ngati mo ichana sinkora chino mumwigene Nyasaye na inchimonyigene ase nyumba ya tata nere no benyo bonge onye taibo kona ngona bate kogenda ndiko baroseriase kogenda ndiko baroseriase ninchiche nainde nimbaro isia sende linda sende nje nenu mobeo na sinko genda nche mwaye manyirejera Thomas yakamuboria omonene titomanyiti asogochia na kitura amanyinjira Yesu akamureneria nje ninjenjera nekene nobugima muntu nditago chase tata utatiga gwethera asinde onye mwamanyite nje anga imwe mumanyite tata boigo kurubono mwamumanyire nende mwambarorere Philip akamutebya omonene tuoroki tata tuisadike Yesu akamutebya nabera amonainwe amatuka yonsi naye tumanyite Filipo oyondorire nje ororire na tata naki ayogoteba tuoroki tata tibwegene tinga nje nigonde ime ya tata na tata ime yane amanganaya njengo batebya tindi gokwana soko bwakwane olinde ntata oli ime yane tata oli ime yane niga gokora emirimo yaye emirimo yaye asiri italia Yesu kumwanjo mategereri amangana ya kurwa sigeta ke Yohana 14 kimungu kie kiritangani pagendere mpake kimungu kie 14 amangana manene naringa iguru Nyasaye otoroseiri nero togosororo gwitera siriteria Kristo Yesu nero urenchera nere kene na nero bugima muntu teyora ike iguru tatia gwitera asari egento kende na endo manene oyo itago tukwanera gwitera aga igo yuru muturi tu Yesu Kristo ngochire gotoroseria ase na indiga toroseire naje guturusia atu ikiguru atobika senkeria iguru okogenda gwitu iguru ekogaramirite omuturi tu Yesu Kristo Yesu oyo igochire gotoroseria igacha kumutenenera omonene Nyasaye gotokomora Kristo igotokora tata Nyasaye ekende naenda abigeta ringa emirimo akira akorira asenseye abayigenere Kristo Yesu kuba kumuburia akoba ukubwo koroko nere gokora imirimo no aneyebwe komanyene atakorete turire ringo mubwekano
Abantu bonsi bamoitebete Yesu Kristo aborokiwe baye bari 12 andi bara aborokiwe baye bari 52 na babiri akabatuma siku bakagwenie ibirema bakagwenie imeuko bakabukia abakuri aya akorekanite gweterese chinguru chia Kristo Yesu ase Matayo 10 igagoteba ng'a nabatumire naende gokorire gitabu kia Luka 9:10 oteba nabatumire nabaire busa naino muri busa lakini mwogokora gweterese itariane Amen. omanya gwikaga aho totebi ng'a nonde bwensi oyo omoitebire n'omoturi oyo obena ase gitabu kia Yohana 14 kende gionsi agosaba gwetera ase erita ria Yesu igagokeegwa ekemo gia 10 egoteba ng'a egene ng'a nabatebire ng'a egene oyo onyegenire enche naende bwegenire tata ori ontomete ebinto biri bionsi nakorire igo bikorokie ng'a okubwa nokwaye naende omanya korwa ototebi iga ng'a na kende gionsi toratake gokora gwetera ase erita riaye igo torakore nonya na emeremo emenene gwetania erinde tata anyore bako esiko nobonene mbaro bamwegenete oyomo obonsauro ori ore oita abanto ba Nyasaye ekero baumirana na Yesu Kristo kari enchera kwenda Demesi kiachi goita korigia abanto ba Yesu abaite Yesu akamuburi Sauro nkio gonchandira akamuburi naye ng'anji Yesu Nazareth Yesu akanacheki na akamuita bakuno motorio yobene ekera amuitaba bono gagochaka emirimo origererie getabu gekorukwo ng'a ogokora kwa batumwa 19 gochakera ekebungu kiege 11 kogenderera okora Paulo ikire ase ekanisa y'Abaefeso oranderia abantu naende bantu baonchukire banyorire omoika ebikone Saulo are gokora ni binene ng'a nonya ni eketamba kiabekirwe ase omobere oyo andika chibioka ekorusiwe ekobekirwe omonto iga omonto orenga omorwaire ogwena eanga yaye gokuna omonto ogwena somange egetabu ekio torigereria ng'a kigokwana eye na eyemo aya naye amang'ana aria abanto bari bamoitebete Yesu bakorete naende Yesu akworokia ng'a nonde bwensi oyo omoitebire gwetera esirete riaye na bagokora emerimo ere emenene nonya ngoetanirie omonene akorete somange ekefungo ekio komera kianda ekemugo gia 11 Nyasaye agakora ebikone ebinene mono ase amaboko a Paulo. Nyasaye agakora ebikone ebinene mono ase amaboko a Paulo. Soma 12 goika chianga n'ebitamba ebyakunete omubere oye bikairwa ase abarwaire naigo bikagwenigwa bakagwenigwa amarwaire abo n'ebirecha ebibe bikarwa ase bare manyanga tubikira abia ng'a Nyasaye agakora ebikone ebinene gweterese Paulo oringo omusombo Yesu Kristo riegenete chianga chiare okurwa ase omobere oye ebitamba biare okuna omobere oye igo biare gochi biaserie ebirecha biagwenia abarwaire biakora amang'ana amanene abegenete abande bona Petro morochekera agusabira Dorika okure oboka abanchwa gwetera ase erita ria Kristo Yesu n'amang'ana amanene bari barabegeni barakore erekera arenga ase ense ena atogonyerete chimbeo chiri chiare konyegeria enyancha engaki arenga ase obwato imaraire na amacha emerindi ekabe emene na amacha agasoa abaroki bagocha gong'o mworoke gaki iga ekwara gwatiga busa iga ng'angusire turi tomati ng'angusire turi ekera ati nagateba ng'a omorembe bigatenena tai bionsi arabika ase enchera eywo mbara abande bigocha ebiororo buna bono ekera akorete ase omusumba oyo okorokwa Elisha ekera aorogete asari Elisha gagotama korwa ase obosu bwa Jezebeli ore gochi komoita igo omonene achete ase enchera enyororo
ora siri ugia kuboru Elisha nkio gokora Elisha akagete nga manene ari gucha sichinjire chinene agacha senjire nyororo abaruti yeri tanga ni komera kiandike ngugie komera kama wike gie komera kane nge kubikira mangana nga botambi gwetere seretare Yesu na bara aruka senjire nyororo gusawo ruka senjire nkongu kemere meri aya na bogokora punalirira yaye Morisia se ringane ligali ogotumie kachiandika chifu okoranga abantu abange babere bagotumie isko igara no konia mache bonda manyenga enjiri enere ye barusitiga iga bagachaka gutumia konia mache na konia maguta anointing na koniro biranga chifu nere ye bagotumia pole alinge gutumia gose na kituranya ko understand enseme Yesu na onde tichiandike chifu naigo lesson yale godeba iga etubosa anda orubosa nando orubosa na oneti amaji otatiga bona buno njeri swali lingo ibolinga ekende nonye Paulo na oneti an kechifu taoneti chianga chia taoneti moinyoriga ase Matayo sana ibire kemukiege 15 kogenderera Yesu agukwana ngatari kiroyo mogoteba moneno rasose urutu bwiguru asenga kiyo mweri ababani mbacho obubulimo mbakore bikone binene lakini ekero monena agocha aratenga karwa asende timba manyiti e question yenene naki no ena asenga kiri yakare yabo Musa na gutira ababani mbare ngo na bara gukora ibikone byabo nkogenda bari na marika Nyasaye bunari ekero guita bango muntu yo gokorege kone n'uyo Nyasaye guika asikira ringana baigwana ne na mariku yo manene Nyasaye igitabu ya Isaya 20 kemuke endisana isa kemuke ke 20 tenga onyemba gukwana kubwatikana n'oborori n'uguchika yali mu basoma mbito yime ya one question yinge binde bakora Nyasaye taratorangeri nge karuto ko mokorire imirimo tokori abantu baye byasara igatebiri moko ebusa nikubusa tayokone nabona Saitani no anye Misiri ekero Musa ari gukora ibikone na Saitani abwatenera abaye bakora ibikone question eringa ki mbagenda na mariko goko na marika Nyasaye bagendera na Aronsi kiorita benga no maniro batuma asena mbe ingo kwana yaringi ngaki ego tugusaba amasaba bitu twateba gwetera ase ya Yesu Kristo yorende ebyete ya Yesu Kristo igori gocha ase ngenjunga na iriuka koruro pakanza ari yetriuka riwa rirenge njenene ase ogimo bwito no bokali na kale amina akiko atwasaba naki gwetera ase yete Yesu Kristo oyo muturire amina Morisia karona nyokoro gutukibwane nga karo Yesu ko iworu abanda abange bayibulete abana bamura babarogete rieta lya Yesu tomanya konyora ngantu rieta litogotumia lya Yesu atogomenta Kristo mutu aba Yesu bande bakolteki bayiboire egende gya kwanya karora sebuku kabisa iwa Yesu na abange barenge onye mbona abandi bari kweruka Yesu mbona abandi bari bakora ruku Yesu ase boda bara nga bakomuruka Yesu akirinde tari Yesu yo bono tokosoma kegera Yesu otokosoma ni Yesu okitego Kristo pako yokuru ku Yesu nero Yesu era kwa tege ndike amukwirete Yesu yo chitego tukwira obo banibu atete nga koiburu agutu yari ko bomo Petere munari koiburu se Petere yabo na ndi ara rukumu Nazareti none kera kuru kera Paulo gekora abantu bandi bari ko Yesu nga inkieko rogunchanda okokora kiande naye ninji Yesu Nazareti iko Yesu bwiko motoria Yesu Nazareti Yesu ndebwensi okay iko karo korangeria rieta lya Yesu torangeri Yesu ndebwensi rangeri Yesu Kristo injongonye Bia mono sana twenda se na mbende ye koleko tebanga chinguru chio kobokiwa onoga Tuesday ase chinguru chio kobokiwa onkoranga asinziye egenta abantu tubabatira makweli mono kegera ekere kuwarwarire mono umuntu akutaka gosirio gosemeria yes oringa linye na ikiriga warango kunde
abantu twatwara ubwoba wanatali okorengera ligwoka abasani nabo bagocha baruoro baenda nanda mang'ana aruiska weira nana ki umaito litalikoba lemabwa ngosirale ngosirale kara komero ni chibanga samura kore mirimo yegera ngokora ndiki ngosirale bali gogoikera kwaranga no munyale kwe bara nanyale kire ngokunda abokwobo nkonyora twarenge ogosemeria ase chinguru chukoboka amen Kristo ekera gocha sense ngogo tutori ugwaito no gukukwaye ekera ari gocha abe moya sense na inda agende igostiri goboki go tori ugwaito kwaye oikare gokwa erinde anyako bogo kobera sembera anyako bokoboka aiga yari gokwana naki ekera Kristo agokwa chinguru chiria akobokigwa kigakera Maria bakogenda komorora itukoria yeritanga ryechuma mambia ibakonya Yesu bokire na inda abantu babigituo bali ndinga takora nduki lakini abantu bali mbabwata matimo na kire kintu mbabwate ngo Yesu kuboka tumuite lakini kara bokete mbate net chinguru cyarenge chinene bagata chinene mono bono igento ngiri kya gokwanaga asitabu kya etabu kya Efeso yemo efungu bya 18 yo yari gokwana naki nainde inga maiso echinko chino abe kumu baso erinde mu manyo gosemeria kuri abarangeretie monyore na kumanya obunda bwo banene bwo mwanda oye buna bore obaba chenu bairwe gotwarangirwa asa maiso echinko chito tigakisi ngokonyora ngaki intuto anga osegwa monto tebanga ki nchoku genda kwane nenkoro lakini iga amalika ko tenga ki amaise chinkoro chitu atu arogo semeria atu ale okomanya ase bintu bitari kororekana igonga amaise chinkoro chitu tari chipambu chichwa kamanyi lakini ngoto ko tebunga na amaise birengera libitu amaise ayi birengera libitu no to gotwara go semeria korwa amaise aina aronya sago sabana ki amaise ayi taigoke elindalo lebintu bitali kororekana endinga wetani embera ogosemeri gokoretheki nkoleo ekegera asoma kweli no abantu bwatoko obwaba kurwa batu ari obwaba katotiri kasi kefungekyo yatiri mbokwana naki na asabirenga mumanyo bonene boku bwakwaye botali nekerengo obubwato ikere ntwe abatwigenere korengana no gukora guko bwakwayo konene ere ningo akorete emirime yo ase Kristo ekera mubogeti kurwa sabakure akamwekera nse amenyo koboko kwayo gukurio ari iguru igoro mono kuboko gamba gwonsi no kubwa ne chinguru na no boroti na igoro yakiriri tari gwatorwa tari asense yoka olende nili gochiwocha boigo nainde akabeke bintu byonsi nsi yamagoraye akamubeka abo umotwe igoro ye bintu byonsi ase kanisa ero muberoye ogekerania kwaye ere oyo goikerani bintu byonsi ase byonsi igonga Kristo tali okuboka koliwe kabogete osamadrene ka Kristo akaboka na batongole gongo kuboka kuwa enkoli nkwali ngoboka kwa kawaida akaboka n'abachenu naende nyasaha akamuhemukirira iguru bibaga cyayire kera tokosoma ngakera agucha agacha bweketi muno musumba nanda achikolekana wabere muno musumba ageke yakagenda nsemono oyaga kuko busuku asomusaraba lakini kara kuboka gakuboka uri n'echinguru uri omuruti nyasaha akamubeka asokoboko kwa igukuri akamulika kanye no gwakuwa egwoka iga egetongo gelingi arochi gogo ogo gwa ego soko gukwa yezo ekwarenge n'echinguru chinene ngoma tabuge tinende buna bona tabuge tinu muno omonto omoreu ose muno musomba igaboka muno muroti nando itane tia baruoti ori n'echinguru ngondo bwate bona tubwate gosemeria se mwanya bantu ni bwensi ngoto bwate nga tubwate Yesu Kristo ito omuntu rwaneli ito musabeli ito oikarasi tase ko gukuri gwata nyasa
yonga tofauti ni nyanza rweto mwana oya gacha gukwa igabo naindi Yesu obede ni chinguru cyo gutori wana nga etoka nga kindi yonse litari yonse yakwana nga kindi yonse to kusaba wetera ase litari yaye gatokewa nike maana egento nkernaro chagu mulisi egentege tanga ni okubuki kwa Yesu kwa maitu kubwa era abuki bali bonse bamuitabiri namba ibere lieta netia marieto nsi aba Filipi bire kabungo kia anda weika 10 ngekera akwita akabuka iga etu lieta netia marieto nsi na kira liru lirari ngunse ase bitungu bire iguru nansi ira sense ye na ise yense amina paka saitani bwensi kwa maeto kubonga akubika marunsa wekeringe amen egento kende na inaro chororonga okuboka kwa Yesu Kristo kurua sama kweli kwa maete liba li okuboko nena akairwa gaikaranzi kwa sekero gukia tata igura kaegwa kuikaranza no manene tata sokoboko kwa egukurio akamanya kwa kubye bintebi akabo mukwanyo manene ogoturwanirira akabo muturia okugo gonje ko gukia sabantu baye akamanya gokorko bumugambi oraje kubwa marutio nsi yensa ya gambiri nainde gento kende naro chiega iga asare asokubuko kukwaye igagwite chinguru chia sabantu baye parasubusubwenseyi bali barabatenene baye pakurandie njini agenda sensingima mokorise kubyonsi kuba borokiwa muko batisa siritari atata ni mwana nere mwikoma cyane mokareko yabwatonse ya nabachikire rorani gonda manaini wikoma erwensi igokubuka gakurwa nonye bona munatulega atora manerege kwa neri ruti y'ikiruti amen anje gendo naro chikorwa selese ni yo yenga oteba Yesu nere inchira yekene no bugima bwa kale na kale kwanda dore short break kidogo igana ntomanya koirana amwanjo muligereria agendera guturikira sensemo ya Facebook gotonyora Ndisi TV News Digital na asensemo ya YouTube Ndisi TV News nande nambiyo weta se screen yao changia tutumire message goje ile tunya to gosenyi watu wenzi amo asoroge kero tura asoroge ndoro iga karibu sana tuachira short break kidogo ngande ngoira natole Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndisi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndisi TV News aigano Ndisi TV News obwansu vumugusi Ndisi TV obwansu vumugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu ao vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ebundiengia ni yekorekana ritukoli tangani agoika semeremo yao
ne mashini iria gutumia gusobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, hood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, ni chinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, iri asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chukisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chukisi, vakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. College ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guciye sebari batagite kwegera ububweni bwo gutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bari chi packages cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana nobukorani bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongolia kabire gosoba krisime ase namba enotibere isate enoti sano na ibere naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt, chi round neck, collar t-shirt, chi sweater, chi shati chimekoni mienge, ni chimekoni mitambe, ebitamba byukwarwa burere, ne byogutubu muito, chi track suit, chi pajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chi soksi, chi jasi, chi tai chi chisukuru ao. Naboigo, ngokora bari embroidery, korosya bari chisweta, naboigo kubeka amaliko asichianga, gose labeling. Nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut ase namba enoti sanu na ibere noti isato kianda isanu na isato isanu nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chonsi nebintu byo korera chigosori. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Jumuriere na inde karibu tuiranira sembe ile tunyatoka kugenda kusomia leseni yakale kukwana nga kubogoria wechanda waito wensi kubogoria wechanda waito wensi ine lele sento chikoligere ya Wednesday torole na kinya sabiriga gutubogoreria wechanda waito nande narolira abantu bagendete kulika chimese chiga kabisa bagoteba mbaendete gutuligiria abande kurukilivi abande kurwai karibu ayegendera kulika chimese chichia ogabwa sena mbeweta se screen nande turikira se YouTube ande turikira se ensemo ya
Facebook yaitu. Karibu sana Murisa nyango kwa totebina ogo ichanda oga kitu kali all our worries. Kogoli ogo ichanda kwa ito igona community. Rieto ogo ichanda. Mwana makara kogoli ogo ichanda niki. Kiura mwiraniri. Ogo ichanda. Njabuna understand ti ogo ichanda Murisa no kunya kuibora boli nangi kosito kuli makoroba ingi to koli kosengi to kobeka ngi to komenya yani ogo kumia yani nda ketebe na ki ogwe chanda ne kero kende okoligalia otali na bomane ngaki ngibona nabe gitegintu gite bona bokonyo gwechanda kuligalia ngayo nabe gite no ko bani birengererio byo kuligalia ebintu byo taruchi ngambi nyare kana suri bona omurikyo itu Petro akuona segetabu ya Petro yiritangani sana eisane kumugokeki agatana kabiri namanyete ngebintu mbiri bito cyande tasubo mubuiga tokonya koboli ngimambi ngo cyakoria abana bane mbare meri cyanga kayibagete kurusi babeke efisi kayire na yande embe cyande lieto itana ine yonsi tokonya gwechanda asibirengere nganga kitoraye kure pono Paulo emini Petro manya ototebiga etabu ya Petro yiritangani sana ifungo byaye yagatana kabiri bitana na bibere yagosoma nga motwiko gwechanda kwino gonzi ekiyagerere ni gawechanda muno asengenjo ino motweke ogwechanda kwino gonzi egekwerere agwechanda asengenjo ino otaraji koboli nga nkiokoria omana na maete nga umwana wa nje na wente konyori ndagira otaraji gwechanda nga ngai okonyora efisi na amanyete ngwa abana ba ombali sukate kete banyore bande school otaraji gwechanda nga kyobururu bwache nke kiboko gwena na amaite nga nuru wale tumete ko gwena ekerekie kate abange mbechande yeitu yonsi jigurube tubwate toire tumubikiri nanto manyengere ntata asichinka cheitu ngutwara tora abana bake mwana mokekerara asinkaru chinga isenaro ogosigina naro ama tingi bintu byonsi biro ndibona na itu kwege nukuna kunyasaga netie tobeka somaniro itu Yesu Kristo deto gwechanda kwa wensi pi emechando yawe yonsi matengo manena akoire na kubugurigi emechandi yawe yonsi umutori itu Yesu Kristo ekera kurigererie gori emechandi yetubwate tugwechandira asegetabu kia Matayo isanemo ngukwanira riringa ni ryo gwechanda gwitu kurtugwechandira sama tukonsi ekero kuriria segetabu kia Matayo isanemo ebintu mbiro tugwechandira asubugimo bibinge nekero tugwechandira ebintu ebinge ere namanyete ngantu biganetie omanya gutubekera ngantu echanda inkitoranywe nkitorabeke Ochakereka ngo keke 25 gutirimboka yago tatebi na abatebiri gati mwechandi rwa mangana y'ubugimo obu nkimorarie nkimoranyu nkimorabeke oteba ubugimo buru bwingenjo mono gwetanyo endagero ukuria na endo ubugimo buru bwingenjo mono gwetani gento cyango kubika omanye gutulwa wansa gotoyembe gwikano tokora maiso marore rorango chinyoni chirisika mwana konyano nyeninde yonsi ebwate obukombe uchi mugondere nchiana kulima lakini chiana goikanga kiende jari kubara ego chiria yago chirageria oto ekende chiange chitogwe chandira obonyansi mbora emetenera ebisicha mokora wao mondo kyubwate chianga chibwate ebisiche byam bikorekano byamono goitani me chianga chikorekano byamono goitani ebisicha tayo umanye kuruote abanga onye chinyoni cheiguru chite ikolema kitana gusimbeka
itabwatie byage nyasaye gukiragire nang'ana naki arabaragire inwe onye obonyansi bororero nanki mbobo nang'ana naki arababo ikianga ekera gukorera samang'ana yaiga omanya gutubekera ng'a inwe nabenge nchene ne gwitani kinyoni kiriche igoro onye kinyoni kinyasaye gukiragiria inwe morabenge nchene ne mono guchietania asike mungu kemeronge bira bitana kemona bagutubenga nabenge njutore mono gwitania toitani tio bonyansi bwigeti tugaitania amaua akorekanise biti gwita magotutebige tukire kenene nkeringa naturagerie natoboyi nasituramenye ntwichandira ringaniri oma othubekera iga ditangani ikyo buruti bwa Nyasaye no buronge bwaye na byonsi momente tutarasoma ngeke mungu yise 33 ase kitabu kya Matayo isanemo gaki timona gwechanda mogoteba ningi turarie eke mungu 33 na bitosoma yansoma 33 gaki korende likia litangani korende litangani ligyo buruti bwa Nyasaye no buronge bwaye nebintu ebi byonsi na momenteru 34 gakitimwe chandira yankyo ekiagara ankyo na liechandira inyene kira lituko ndisaine no gwechanda kwaye pono maneno Yesu Kristo kwaderenga tubwe chandira yankyo tuligiri tangani buruti bwa Nyasaye no buronge bwaye na byonsi na tomenteru tado kurumo gweka no yomo titukere mo Yesu nkorandiare abantu bakira abange abanta akabarari tukorigema akamenya gotebya baroko baye nk'abantu abana baruka gari ngendagera mbo baye pago tukorigere bakanya bate kidinari cyarenge kimibere cyuka Filipo akumuboli banga kidinari kimibere cyuka nkisane akamuranga arengo akabwate migati 5 n'ekinzu 2 akabateba no bayikaransi giti bagayikaransi gwa akamanya guseseni endagereria nyuma yoko yeseseni akanza gusabunyere migati ekerarageria abantu baria abasaja buka bari kikirwisana abangina n'abana amba abalire migati n'ebitonga birenga byatigarite emenge man 12 abarukuba bagwicyana nka yani ngakiyanya arikana neru kurwindagira ngakite no aneri tukeri motori icyanda tunyara ko yementa igekorera ngo twicyande muri saronye nindubuna mwanya bantu cinga kinjiro wechanda kwaranga tocha konyora nindagira magorobo kuragera kwamanya konyora Nyasaye utumira umusamaria from nowhere agendo kilio tabwate okoleteire amina igo karo konya wechanda chanda manyanga Nyasaye nakolte kinarororo nandira bago go surprise asobogimo ekirende mulisia na banale to kwana naki tito goikaranse kiagere bibilia ngo musumeno nto goikaranse ngabona Nyasaye na turagiri ya yebo gudere gogana nagi muvifu asukule oyoro moro tarage o igo kole gasti no mokia kole mede mono mokia erindinga no nyene kero bono kiagere butambe ka to kogana gusimeka igo to gusimeka no kwegena bono ngo gwechanda gwitu twamoa twasimekire ntutwechandire twasimekire twamwa nga Nyasaye bona yo gutwameri twakore nsemo yeitu igo rindinga mbiri bigocha kero kende obwa otabwa to gosemeri wasa asikwa kwa ubirepi kenya sawa kwana kero kwa ubirepi nsana hoja lakini kero bwati chinga kichingia olebuya kole mirimo ase nubuno gwechanda kwao atana negati yo gwechanda no kole mirimo wana Elieta agateba no kwenya gucandika senkoronga nkindari koganibyo tanyare omanene atebete nganuragere gwetera ase chinguru chiao ase bigere byao lakini kugwasimikire echanda bano bimeriaye ndokonyara echanda bikine ndokonyara echanda byame ndokonyara bro kobeka wate omanene abikire iwa obimeri bobisi
obikine bobisi obiami ngwe chanda kiwakoro elindo makwama kobinyora pono na tebe bekerega abana baisere bagasaba batagete kinyama Kita kiumo baro 14 kemu kieke 20 na kemu goikebere na bitatu hekero barira kinyama kiritware misiri tware ngo tware kuri kinyama kinsu no kiare twanyora matunda twanyora emenyo byo miongo hekero barira musa nyasa agate musaiga batebe nko bande nyama kuna bateba ani gote ko ba tayi tukeri mo gosabere go 20 mutinyu mugima pono so maiko ngo kie 20 na kama muso kuburi nyasainga pono gambwate abantu bako abamura bako kikurwane sigi bari kirwi kimisane abangira tumaitimba ngana bangana na kibangana na abana na abasai kayo korusi kinyame cyugo cyakoba na tonyenya cyombe cyonse tubwata togende nyanja turi kinsu kiro cyonse pi nkisane abanya sako muri ngamusa ndio ko kwanya sai kwa nako ke agutakora ibiti ngo bango ngwanya kolemero kwana kolemero agateba nimbaye asubwinge nyasa akamanya gwikenga kieria akarete mbiga akinyanja chinkware chikaguo abantu bagachora bakaria bakanyama kigasokera se kimyoro cyabo umutinyu mugima nere nyasa oyo goteba ngati mwicanda asigetabu ikikyumbo bara 11 okubori kwa musana kuokora muso gwechanda lakini nyuma yae na baro chukubwo kwa nyasaye some bunge bia sina moja sina mbili sina tatu ogo omo bare yi 11 yokora nyasaye okoira neringe erete imwanya bantu ere nyasaye okuburi na ndo tumogende 30 ne yame goike 35 na bokora ibikoni binene nyasaye gokora asukwira neringa niri shina moja Musa agatebyo monene abantu abankora igo bari abarwanikirifu amagana 5 nalimo bagotara namogoro naye bono gwatebire nga no ba kinyama bari asomutinyu mugima ne onya ale konyanya kingondi go kityombe kisaina abantu aba baye bari bayigoti osine kinzu kyonzi kyanyanja kirasangirwa erinde nkibaisane omunera agate Musa ine nigoro tinga ko kwale no kwenyu wana norore gose amangana ne nekere ni waswe asore osiyaya asai Musa kagenda agatebya abantu amangana nsyo munena kwaliti korerawo morojo gwetanda kwa Musa okorra weito kwenge egokwera twicanda twakaga ngani tutugukonyara omonene abwa tukubokora okonene agokora biribite ikonyara kana amina tata somele seni ko bwati ki message kigenda to idororo kaga kabisa kama swali na roro musane na ro boliri swali ko cliff lakini ngoira nilitole baadaye na abande mbagenda ko bwati leseni kaga ko Nairobi South B na abande igonda tata somele seni ko bwati ya Thursday ko they were still faithful when God cannot be seen bado na boko bo mwige ni bagalinya sada ro chekaini abako andra ka bo mwige no bana banya sa chinga kichinyinge eto twasira keigo kuna twendete gosoma leseni yekuruma kale gotebanga okobo mwege nwa kumwege na nyasaye chinga kichonsi no agotoka karamo na intuneli ndutweka banyene tokorosa ndoko murangeli agotebekera ale tatu ito inkia omwana arasa beise amolne no musabe omugatia ko elige na tagokoa no musabe enzu ako engiti Nyasaye itono mwegenu na bakwenda bakole kwende bono still faithful kwenda ko mwegenu na lesson to chikuliye ya Thursday bakaliri otaro chikende bosuko chubutuo pa molisi atuira sense meyo alafu tosome chilesson chile kama swali na ramu aboligu mobairanelya bali baligerereti asena mbeyo yale okwana ngatigara ko mwegenu nyene kethenya saa tali kolorekana aiga no muchando monene orenga ki amahene unatua kwana karenga olemereria gire gente ko musane karo monto bwato ko kero chande gite komanya alinde tinga kichinyingiri swali ko chanke dinaki ono nyasaye ngayali na kibono nyasantika tuanyora na tuarengere ibobe
twarengera linga kero kindi me onye na sabo kwa bekali runze wasaba nyasaye konya simbe cyane yane irindete lakini buna yatikaro kwatikaro kuwata maswali ngabono elisiria gutuimisa gusemo likero gutuimisa ngaki totigare ko babigenwa ngana onye ndinya sa atari kororekana ai gane karo bwa pandire karo kindi kwa ngabono ga ekegera kyo kurabika nsemo onye oyo minto nkorera igaro nkurabika nyasaye nsemo lakini ga mulika kitu tigare ko babigenwa onye nekera nyasaye atari kororekana igasi kitabu kya Isaya Isaya mirongene ifungo byaye emerongo 25 ntu asomera ndiligo ya abayuda abayuda kera bayirwa ase obosumba bara ali ase obosumba bakenyora bakule kubuni lakini Nyasaye naro munoje abakuki bunako buli aba ekene gyatiringerunze ondete yo kwane kene amangana nsi bono ga kurubogeka bintu byasalikire so Nyasaye kamudenga bona tali yayoka andi komenda andi michano andi bono ngucha abantu ngutumanda abantu basalize yino mono aiga bono yamenye kukwana ngabono ekera lilia abakuki akorera Nyasaye kamudenga bono nenda kamogosemeri asigitabi kibono kya Isaya Nyasaye ngumuntu ngotebya Isaya ngotumali Isaya uchi abana bali ba Sabayuda ngaho kwana naki inwa abantu ba Yakobo inwa ba Isiraeli na ase kimogo teba ngomo netaro uchichinjire cheino na endinga ere Nyasaye obali liro bulunge bwaino ainaro abakuki alekolera ine timwana kumanya goseko yuwa ngomo nene ni gali Nyasaye okale na kale no mutongi w'ichinzinyo cyenze ere taliko koganya goseko taliko goya gosekorosa obungaini bwaye tibo okorigwa bomanyekane buna bore ni gako omuntu oyo goyire chinguru oyo tali na nguru ni gako momentere chinguru yakwana ng'abasaye mbagoye na korosa kegera abasaye nabo tosemete bwate chinguru lakini goika bali ba naende barosa okwana kuchimate ng'a nabamura mbago chuba gwinze kolende abubaganyete nakosemerio monene mbaye guchinguru chinya mbaye luke gucheguro nechimbaba bune chibyongo mbabe bakominyoka batari korosa mbabe bagutara batari kogoya oyo rumu Nyasaye otumire Isaya oteya abana ba Yakobo bali ba Isiraeli bali gasobosomba ngaki tikuika bamanyanga Nyasaye Yakobo nakorete kinaro nainde watu warogosemeria nonye barabu aseme cyane nainde Nyasaye tari korosa ntari kogoya no ndamona barabo nimba gosemeria wono kwana ngaki wono gazi ndotanga abasaye nabo bakomnyoka barosa kera abasaye nabo to esinzingima abantu bwate chinguru n'abasaye lakini ukwana ngana ngo ikabali bagochwa bagwinze lakini Nyasaye okwana ngaki asa abantu baye babwata kusemeria asa bacheru baye na baye chinguru chinya une chibyongo bayiruke gucheguru elinde batu ara kusemeria na ndemba bakuminyoka batari korosa ikirende naki ekero tu atwaliro kusemeria asi mechando yeito ekero Nyasaye akorolekana ngatari ase mechando yeito ase okuchandika gwitu titwasa kukwimya titorosa ekegera nero ulira ekera abantu abali ngasobusumba mbatu walite birengera libikomo bakarengera Nyasaye bakitubusaba nando tebe nyombe ne ya Isiraeli nero tuzite kurwali sensi yamizi nando tobwatokire nando tukasoma diringa ki Nyasaye akatebya abakuginga batebye banyome bakolemeremo naende basisini abantu abonda nse sibali ana osemeli kwa okongusana kubalingena ki abantu aba bako bachana babigita sobuso akabatebe ng'abantu abo naende babasabiri babaganiria maya bona nitu abantu baito bandi barakonyora cyakende bato cyandite
Nande na abaime mono. Togechaine kero kende nga endesini yako tenga ki bono titutigara kobagecha tutigara kobanga tobabege no chase bari erinde nga nonye korekana nga tutigare ko baso ko nyasaye ta ko chako bwato ko baka tenga ki nga bontika ko echo yo me ga mu Kristo yo finya sabe to obosibule erindo ogwetira siringa ya yeto ko soma ayeweka umuntu go soma otwale oimo kiste kare kwa bogo ile step ngora osuke ko chiasi nyasaye erinde nga nyasaye bunara monaye onyaka bo kumutiga otigaria mabonzi pi rengere biri twali bibe byobogechi nyaka bikorwo ngora omwana nyasaye Mia mono. Bara mu kwikana yo yabandu baringa abigenwa anekerata ikororekana. Igitabu kiria saburi emiye ya mune 32 kukekiri tangani. Ekero tu asome chumeri Nebukadneza akuri ubugambi. Abantu bakurugo ba Babylon bagacekeria abana ba Nyasaye. Omuntu okuruke Berishasa n'abandi bakaruse Daniel yasubugambi n'abandi Bayisraeli mbarorekana pi. Naende bagira Bayisraeli ngakito tererenga matera Zion. Nabo Pakubuli ntotere gakia matera Zion asense yo gusumba. Sense yo gusumba. Lakini bakaba bige ni wikoma yebona. Hegosuka mutwe engakinere igete ekero engakiya Esther ali queen. Mumurumu wawe kasi ni ayo kuruku Mordekai onyolira abantu bakugamba pakigwitu muruti akarwe report muruti karachi gukora obutuki akanyanga nkumuita bale abantu bali bagaitu na barabu akamanya go promote umuntu kurukwa orukurukwa mania kabo manene kubwate kanechi ngenjo chi abantu ba Pasha omanene yakubikirwa marunsi osabwa Mordekai karago chigweta asaba nene balia bagutakabe kamarunsi okana egekwara matenyo gusasi munya sawo Nyasaye bweka. bagaityo guchika Mordekai itu n'abantu ba Isiraeli baitu bonse haya arekorekana nga Nyasaye tayo Mordekai akabu mwegenwa agosoma Esther 3 ekamugo kia gatano likia gatano kabire ikia gatano gatatu yoko nyanga Mordekai agotenga beka marunsi ateba tingo beka marunsi aranji gusasi amani akanachiki na Mordekai echigoitwa akanachiki na agaityo guchika ng'abantu ba Nyasaye baitu bonsipi kurinde gintu kyo gukumi ko gosoma igitabu kia Esther ekero Mordekai atebia Esther ngango ituturi bagenda bakorugusa banu kwingata Esther urukaso muruti Nyasaye agakorega kone umuruti kacha agachikota obutukobo magachandika ogoteba ngange igitabu kirige ko kimegana yaitu buna tu abere tukugamba kurunsa ogota konyiriye teria Mordekai rikurukanga nero gokonye tunanga turi moyo kuburi nkina mokoreire guso umuntu uyo Mordekai akamenya kurangiria amani akamuburi ngamani umuntu muruti anjete nkiagokorero ngokorete yangiria okwabikira buno muruti ne barasi eri okwarinire abekugorori kyo umuntu ambane na sense amutarie amani agategana banori yange yina koiro reta Mordekai umubikire amani obangitaite Mordekai ne rukweteri bageri Abaisraeli barba bangiru bakwe omone na akabika asebirengere ry'umuruti naende Mordekai akayiguri bagariri amani abwate amangana ariyo guita abana Abaisraeli agawunchuka Nyasaye tarengo mbamuruchi lakini bakaba abegeno una babeta abegeno bakaroko boko kwaye nonye intu esenga kiria ekorekana nga Nyasaye tayo otoko babegeno gwikomaire yagutubwira Amen. Ngo ukwana yali ngaso kumana kwa community tefungo be 15 tunataka kukwana nga digende wetani balia Abaisraeli bali gukwanirwa naende na intunzuro gira sama tuko ya mwali achita bigiyo kumana kwa 15 ana gukwana bali ngina ki ari ko somanga dilancha ke no komune bere ko kwana ngani ge puenaria
okubwa wonse kwingitie ya ilitangani ilitangani asobosibwaye na kogerenze ensi na bonsi abamenye taroro basasimigitiria ilitangani eyo orugoma rwaye rwamakweri rwagwenetibwe nero yakorire bikone ebinene goika yagarire umuriro ikakurwa iguru 15 yari gukwana nga nebikone biria yaeturibaga kubikora asobosibwe nyitiria elitangani ekongaina abo bamenye tasense egoteba tibamenye tasense bakore umugwekano gw'inyitiria yagetwe orugoma no muyobirende nereka bamoya ekaburibaga kubeka umugwekano gw'inyitiria kubeka inyitiria umuika umugwekano uria na ogere abantu bonsi abatasasi meteme gwekano elia gw'inyitiria baitwe nabayari guturakira cyo singa kichomwari singa kichime cyane menene nekera abantu barabetiririwe kero kende gusasima aki gitarinya sae igabona ko yana ki ntwaro ya bana ba Israeli baro bayiru asobosumba batebi gubabe abalemereria bararenya baganye ogotulika kwabo baro asiri bosumba kai bachite na intu atu batebi ngaki chinga kichomwari njibe chinga kichime cyane menene tano ko bogese kintu ki esensi ya gatungitu tuote bunga na bikunywalika n'ebintu unabona bikone binene bikoreke abantu bangainwa singinjunga ki umuntu gete igobuna gukora linda abantu baminyoka asinginjo gomunyoka yebyagaso bagenda singinjunga kinya lebengo kora kaliga no buna tuwaso manga abantu baita asa maisaga na amatu yokoigwa ngo bakora ibyagaso uyu umuntu nabogiti wasigite abantu bakumyoka kujonga kai uyukale kubokyo umuntu oyinere nyasaye so abantu baito batwara ibyagaso na biko kwanana ona ko kyumuriro abantu bakarabya ngati amaene oyigana obwane boli so nga yagera ekagera paka abantu abigendu bakora ntuki bakaitwa senye twibyagazire ngoko sembe ninko lina kya abantu banyansa ekara turaso ubiko bwenzi toso mama likaito totene nebulunga samariko ikiagara nyasaye kerago chicha igagocha kireliso na limorale tali gocha se kona gete elinde ngoi gwa karase gete esa ito kerato bwate mechano yeto gotuko musaba nere ga gutuigwa be kalirulia onse ga ukwana ngaso anyomba mwao omonte bi mechano yao elinde ere no mwegenwa ekero kumusaba nyasaye tali mungiti ngako kwa kiri kumusaba kere mechano gocha tuinyuru yotari koreka amen entonces meli bali bakoreka kere ense yiga mbaro bago abantu bategetinga ki nyarebe buna ko bweniga nongucha okero kwa igintu kwa gwata koboko kendo kwa macho gotegendo cia nyomba mwao abantu bategeti ibintu bikoreka na koboko lakini iyo kitwale kuigerera abana banyasaye ngeringa kinya saho itutari koreka ekero muna bono te bundi kwa nyasaye mwali to kwa lakini yeso kubwa kwa ina bokorera nyasaye asokuyena igo asokuyena goito tomorera nyasaye itasebenga libito elindo tokoreira manene kero monta se ukwana nyasaye itubuna tokoreira manene na bokorera nyasaye itamaine moya igo nyasaye ine to tema ki nyasaye ito otokoreira manene otoretiro bwaro buiga ne tuwende kusasima ito ngai ne ndo kusasima mwanya wanto uzigusasima bitungo binde totumie bintu byenyasaye biria atongeta so bikubenzinga na ne biko tokonya twebo motongi bwebintu ebyo ngomo na tokonya sayo ekaturaso bikubenzi amen gatokore summary titokoria Friday tokore summary egere to some message chirega na maswali mwaboli kumwiraneri mudebye ngo murigereria akibona lesson ye tokoye summarize pegente kamo nkiringa nyasa otoliereire nche otoliereire renene nga
natuma omokonyi Kristo karate arenge sense atetenga onye tinkogenda omokonyi tagucha omoiko omochenu ogocha naurukerie ense igoro yebibi na yorukerie igoro yoburungi igeko nachira ase tata na yoruki igoro yekina kegocha gekora omogambi bwense yogambiwe amanya kuburia ayara ayane ayababikire abaukubwa igobona sende sinde yege ntamone muri kitata getugutubikira nga okurie ire kurikwa nyasaye kugocha asitore yagutwigeri wetere seringana riaye aturaye gwikitira somo ikoma chenu tumanye kirugwanja kwaye okwige nago gukina kwabo konene ekero tu kurigereria ingana ria nyasaye twariegena pone segatie ito nuri omuboro omubisa bwa manene atukurwana esegi wetera senchire yo kwigena ekera amatemo agwo chari yechingenjo wao omone nyasaye otokora ko baba buya manere iko echume yebuna twarigeria manganaya na yagutusigita ngano anekeringa kigo chikobire nkongo mono eyamatuko yo moerie kero turare nganturu chio manene amangana ebikiro chinkoro chitu wetera somo ikoma chenu yara to gusigita koro konene to baba buya manere Amen. wetera siritire Kristo somo turi Amen. Wana toje kusoma chi message amaswali liswali ndirege twabuligu n'abantu mbaroro batogwochiringo chinde kusoma chi message chiabo liswali ndaite kubabuli ebuna nabuligu opimo chose korukilivi na togwoje tikiregesega kubuliga agatebanga nimbwate liswali what it surely means to pray through Jesus Christ. Ngimine tigosaba wetera Yesu Kristo. engenjo gusaba gwetera se Kristo Yesu buna twasoma ase kifungo keria ase kifungo keria Yohana 14 Yesu gaukwana na timo ichana sinko zinu kogenda ndi kubara seriasi wano okwana nga oiru okubwa bono no emineti ndikwana nga oiru okubwa ikakwisa abo gakurwa saba kule akabekwense emo yokoboko gukuri kwa nyatata nyasaye omunya bateba nga gwetira asiritire Yesu Kristo oiru okubwa ingoro nense na inse yense tebona ini wono Yesu italia gukubwa gwoka igoro ense na inse yense ngano nyene na embali bametense yense muno tokosoma tokotebunga emese mikaye birecha igemenyetense yenyanja Yesu oirweri etali nene ubwa marietonse kera riruriringwe Agero memero tebe Yesu nero manene igorinde nga asema elese diale gotwikeringa ki na kiki yako gara to sabe godia se Yesu Kristo ikere lieterio godibweta marietonse pi Amen. taya yoka Mataya isana isato ekebungo kia yegi 15 gatatu gwikemera ngebere Yesu atenga okubo gwensi igoro nense nairwe igo yogwato kubonigo Yesu na ende Yesu byetenga kende yonse mokubulia asirie taliane egekaranta ato moire nimba kolere Amen. omane no moiriri nero mbutumita acha guturia omairu kubwo gukora kireri ngana puna maito kubo gututori kurwa sensi yebibi omairi teriri igiya wetania amarietonsi ponere bwie komanyene yatatebiyo manene bwie kutugire ira igere na ndimari ko 10 emeke mukieke 24 igagukwana ngakende gyonsi morasabe gwetera asiri tariane negeko atugusaba gwetera asiri tariye yose akairi tariyuka omanena aruri na ndigo kora mangana manene erieta ya Yesu soma ngoro ikubungiki 24 asa yuna batebiri ebintu byonse murasabe egene ngamwa binyorire na birabyo na bibe byaino na inwe akaramo gutene na gusaba onyamone niringa naso umuntu mwabire erinde na iso ino rigoro ababere na inwe amacha ino igo
oyo tutumire Kristo Yesu na ende rote banga tugusaba kindi gionsi agotoa nonye nase egitabu kerkia bai Filipi etwanyango manene ya moikarasi sokoboko kwa igukulyo namba 2 abaiberania isana 2 kubungo kieke 25 na kemo igaro asugutosabira na ende tugusaba gwetera asali amaneta atumanye gutuigwa ayonsi amen ngongore ngichose koigure riswali kwa boli egotugwesaba gwetera asili italia Yesu Kristo asengenjo nere njira no bogima wa kare na kare Vivian ate aba happy Sabbath na abwatitie lesson arafu Cynthia te aba happy day with good news now nere na abwatitie lesson happy day no yo nere akuru Samuel machani nere ate aba na abwatitie lesson mbia mona singenjo mwachire imena inde magendrete go ndikira chi message gaiga asa baraka agate aba happy day na Richard nero tebire happy day lesson na baye tegerete kabisa yabiro yo gosesenyo konne uchi mboka na kororire mbiyamona singenje mwari geretie lesson na yonde nara rispongoro nere na watcheti edina ondari wonareri nere na watcheti agoteba ngagasi oseseni gomono wetira se lesson arafu no yonde ga korokunga Nancy nere na watch it Nancy baby na watch it arafu Lineti Matara nere na watch it agotebanga leseni yo na gendrete ko konya ko ye digest mo gendera ko likarona stina bechenge wetaga abu ase screen yao arafu korwa ebioski bya Nairobi South B ime are amona into atobwate tyange akorokunga arumba nere na bwate tikorugabu na gaiga Sharon Lena agotebanga have a wonderful time arafu na ekie mata nere na tebanga na atobwate abantu batomire chi message nyingi gabagoteba ngamba bwatetie lesson kabisa koru South P koru Kilivi Ems Victor nere na to bwatetie agoteba ngapi sapati lesson na baye wati kabisa arafu nare ga koru Kufini Saint Onserio agoteba all the best sabatengia nere na tegerete lesson na amona Musa Pen happy Sabbath day saints nere na tegerete lesson na opi mocho sekor kirifi nero boli swali liriote bana enga kiora sabawetera siritalia Yesu Kristo na yo ndakoro ku Joshua Danzul morning to say hi to Ndisi TV family. Twakwani Ndisi TV family. Happy Sabbath to dear. Abantu baindreta kubwatiga iga happy Sabbath from Nairobi. Ivan Amisi ko Nairobi. Rafu Salim Mora. I love your song so much. Oh, thanks, Susari. Miyamono ndoje na yena pokwali gereti kabisa. Happy Sabbath. Let's enjoy the Sabbath. Ne lesson iwaendreta kurigere liga. Wumba endreta wenjoy ye lesson. Ne sabato. Na ayote abaigoga akorokunga Ridia Bochaveri. Ara Frida nere gagote ya happy day. Nere na tuwate tekoro Nairobi na Evelyn Mumanyi na yetu wakoroli happy day na Keila Sipi nere agoteba ngai sabatengia usese ni gone lesson Dorini Nyaboke happy day na Frida Mokeira rafu ibo mwelo pia koro Diana Nyagaka basa seni gusana ne lesson narole ngamwa wate ti lesson ye kabisa andege andara go toligera sense moya Facebook Ndisi TV News
Alafu na DCTV Digital News asenze moya Facebook nyasaye tigaba seseni gwikesa batendekero na nturaito baletere elesen injeno yo mino molike mtonarenge na mulisia Pitogutu Sedekio Nchonga bakesa batende tiga nyasaye seseni abarende toendere ko egera mangana ya ye lesson toendere ko semania asenjera yobo ene no bwikirano ekiagera enjera yoka twanyorire gotoira se tata gwetera se Yesu Kristo yona abatigiro omorembo tata litkuria ri sabato ndonse sokwenda gusasima bairera maiga na twabatigira sama okanya sae mbakesa bateyo ende mbia mono sana to sabe Tata Nyasaye maneno ito twakobakira sema bya bona bya mona asaba ligiri beto bali lesnie kegere lesenteri gitagwe kyao kulwa samarikao ekene gitabu gekurwa sebuku ya enchenu tikiri gitabu na ndikiri ikire no muntu mwao okego tokonya kwigura marikao twaya igubia erinda tokonya subuku mogo kera gosoma mariko na bora asome to yaigwa akiri gwetira se lesson ni yego twigura twamanyanga inkyoganete samage maitu era moneno ito twali kwegera igoro yogo otarrekana kwao aseme chando yaitu Musa agakorora kuruima se birengere byaye ekiagara twali toko kwegena gwetanitie ebirengere byaye amen agakora Krista so musaraba akanacheki na gotiga ebyoboroti agasoa asero rogotaya ya singenjo byabwao agatari abana bawo okia sense ya Kanani nonye tegeti ya sense ya Kanani asingenjo emechando yero ne bibya mwanya bantu Musa no aligoro asingenjo gosemeria na korrebia evitare korrekana osa weto ngoli gatura sense ye eyere ne mechande menene moneno ito twale gosabanga intwe na batore yarore ko ba abaya orenda asore tabababe twale gosabanga una turaba be igo twere ko bababe elinde tumenya ko baba yasure ono monene kare tokurwa genda mona intwe studio to esabira so kuyabwao aba beka mangana ya sembeo nyasawe ito nabaligere bonse abasabira abwate mejanda wawa bakoligeria nyasaye oyorogo semeri weito no gotoleka weito yabwa lekane na ende bomente kana sabana bawo nsi yetu ya Kenya twasabira so yabwa wetera Kristo yero motori ito amen amen bia mono sana